Bonzour e byenveni. Ozordi mon annan plezir pour akeyir dan progranm Beryl Naiken ki konseye pour minis dan Minister Lafanmir. E Beryl, mon annan en serten degre dan bann zafer mental sikolozi. E ozordi se ou ki pou koz en pti pe lo sa progranm mentor program, en one on one. Dabor nou konmans nou de, apre ou ava anvoy pour lezot dimoun. Konman sa va ozordi bomaten dabor? Byen, mersi. Tou keksoz i anform ozordi? Tou keksoz anform. OK. Pour nou konmanse, eksplik nou kwa sa progranm, nou konnen anba Departman Lapovrete, pour zot ed bann fanmir, bann endividi ki dan bezwen. Plis detay, kwa sa progranm, sa mentor program? OK, bonzour Barbara, mersi pour have mwan la bomaten. Sa petet dabor avan mon konmanse, mon ava donn de definisyon, petet vi ki mon pou servi sa de term en pe souvan pour dimoun konpran petet ki mon pe mean. Ler mon pe dir mentor, mentor i sa dimoun ki pou ganny train, ki'n ganny train e ki li pou ganny allocate pour li travay avek sa fanmir, pour ed li, pour better son lavi. E ler mon pe dir, mon pou refer to en kliyan, kliyan, mon pe refer to sa dimoun ki sa endividi oubyen sa fanmir ki i pe ganny sa servis anba sa progranm mentor. OK? So, li ki sa dimoun ki pou pe receive sa servis. So, dabor petet en pti pe lo sa progranm. Sa progranm mentor in ganny devlope pour adres bann problenm sosyal avek lapovrete ki nou pe war bokou endividi pe fer fas avek. E prensipalman, in vini as a result of lobzervasyon ki'n ganny trouve kot kontinyelman dimoun i vini, petet en dimoun pe ganny bann problenm ki parfwa common problenm ki kontan prezante, ou pe war dimoun ki pe ganny problenm finans, i pa pe kapab cope, i pa pe kapab meet tou son bann bezwen finansyer, oubyen dimoun i annan bann issues sosyal of varye ki petet i reflekte lo zanfan lekol, oubyen bann ki nou kapab klasifye li behavior, kot par egzanp en dimoun ki pa pe kapab tenir en louvraz pour lontan e ki pe war li i sot louvraz, kanmenm i seye, i pa pe war li kapab tenir, e as a result, i end up bezwen vin rod lasistans, petet i annan zanfan, i annan lakaz pour peye, i bezwen rod sa lasistans pour li kapab soutenir li. So, prezan ki nou'n vwar se, over the years, lafason ki nou pe ed sa bann dimoun, nou pe plis fer li, nou pe plis adres sentonm, rather than adres tou sours problenm. Sa dimoun i vini, ou donn li son lasistans, laplipar ditan, ler i ganny assess, petet si en dimoun ki ase zenn, ase kapab, i napa okenn dezabilite, evidaman, petet zot kapab dir, be OK, nou donn ou sa lasistans pour 6 mwan. Apre 6 mwan, sa dimoun i vini, i trouv li ankor dan laliny kot i bezwen al rod ankor sa lasistans pour li kapab kontinyen soutenir, e dir, miss, mon sitiasyon pa ankor amelyore, i ankor parey. So, that's why zot war zot dan pozisyon ki zot bezwen al rod ankor adisyon lasistans finansyer. Be ler ou pe get koumsa, rezon se akoz by giving sa dimoun en lasistans finansyer, i zis tanporerman ed li pour sa 6 mwan, me selman pa neseserman ou pe adres tou son problenm. E vwala kote sa lide deryer sa proze, sa progranm mentor in vini, kot nou pran a more holistic approach of understanding the person ek son problenm ki i pe fer fas avek. Parey mon donn ou sa legzanp finansyer, petet pour mon kapab zoom in. Ler nou pe, an prenan sa progranm mentor, sa mentor ki pou ganny assign to sa dimoun, i pou assess, i annan trwa faz ler mentor i travay ek en dimoun. I annan sa bout premye faz kot i bezwen assess son sitiasyon, OK? Sa dimoun i vin, i konmsi i pou travay closer to son kliyan, i pou assess son sitiasyon finansyer, emosyonnelman en pe, en pe sosyal, pour gete ki mannyer i pe cope an zeneral as en imen. E la ki ou pou kapab, through sa process, ou pou kapab idantifye sours son problenm. Parfwa, nou pe war dimoun, the end result, se i pe have a hard time cope avek finans. Kan petet ou pe realize later on, pou dir, be sa dimoun i annan li en psychological problem ki pe vreman pa pe allow li pour li kapab tenir en louvraz lontan, ki petet nou, i fasil pour dimoun kritike, pour dir zot, sa dimoun pa kapab, nek i sot louvraz, me selman i fasil pour nou zize, akoz nou pa pe konpran li pour son problenm ki li pe deal avek. So, dan sa fason, i allow sa loportinite pour problenm, the source problenm ganny idantifye, e li sa mentor li, i napa solisyon pour tou keksoz li. Li sa mentor in ganny train enough pour li kapab asiste sa dimoun, pour li fer sa assessment, pour li annan sa bann skills pour li kapab assess e be there for the person, as sa dimoun ki donn sa sipor. Me selman si, let's say, par egzanp, i idantifye pour dir sa dimoun i annan bann psychological issues ki vreman that's why petet pa pe permet li pour li kapab cope lontan dan landrwa travay, si sa dimoun i require counselling oubyen psychological help, therefore, li sa mentor, li a refer sa dimoun pour ganny sa counselling ki bezwen. Lo menm nivo, fer krwar sa dimoun at the same time ki ler sa mentor pe travay ek li, idantifye sa dimoun petet i bidze. Annan dimoun pa tou, nou pe ekspekte dimoun i gran, i konnen, me parfwa nou pa konnen mannyer pour bidze, mannyer pour balans sa ki nou gannyen ek nou bezwen konparab ek sa ki nou anvi. So, parler i annan dimoun pa vreman pa kapab tir sa laliny idantifye byen. E vwala kote sa dimoun petet nou assign li tou laklas budgeting oubyen fer li, i pa keksoz, pa, ler nou dir laklas, i pa sitan keksoz striktire, ou bezwen al laklas. Me selman, i zis en sesyon ki kapab ganny fer pour montre li, petet sa dimoun i ava asiz ek li, i ava get son income, ki depans ou fer, tal li tou ater pour gete kote ki ou kapab fer saving, kote ki petet ou kapab fer sa kalite depans, ou kapab fer li en lot fason. So, tousala i bann pti keksoz ki kanmenm petet nou war li minimal, me selman i fer gran diferans ler ou adres li dan son full anpler. E that's why nou pe dir, mon servi sa term full anpler akoz nou pran en holistic approach pour ed dimoun, nou pe ed sa bann fanmir. An Kreol, mon pa krwar holistic i en term, not that I know of, me selman mon get li koumsa, nou dir nou pe adres problenm sa dimoun dan son full anpler. Be Beryl, si ou dernyen fwa ki nou ti annan reprezantan Minister Lafanmir, ti apepre en mwan pase, kot Ziggy ti redefini en pti pe zot bann resers ki zot in fer pour defini lapovrete, ki vedir aprezan apard ki nou pe dir lapovrete lo ou income ki pe antre kot lakour, petet ki pe deprive ou serten bezwen, serten needs, i annan lezot fason ki pe defini lapovrete, si ou le. Be dan sa ka, savedir zot annan plis fanmir pour zot travay avek lafason ki zot pe defini. Ki mannyer zot pou aprezan petet idantifye pour dir sa enn ki la i pli bezwen ki sa lot? Non, ordinerman, parey nou pe dir, sa mentor program li pou allow nou, pour nou, akoz la parey mon ti pe dir ou pli boner, nou'n konmans avek en, nou pe pilot li pour le moman, nou ti'n konmanse dan earlier an Mars, me selman avek sa, ler COVID ti'n vini, ki donn en pti pe destabilizasyon, prezan in met en pti pe retar dan nou sa, me selman nou pe still proceed with it. Kot mon ti'n konmanse, nou ki pe actually train bann mentors. So sa bann mentors i ganny train, nou fini assign zot ek en fanmir pour le moman, e nou pe monitor sa progranm mannyer i marse. Ki mannyer zot swazir zot, ki mannyer zot idantifye bann fanmir konmsi bann fanmir pour le moman? Sa pour zot in reviz en pti pe definisyon lapovrete. Wi, ki mon pe esey dir ou, se ler sa bann dimoun i vini, laplipar sa bann case i ganny, bann case ki'n vini en fason akoz parey ou konnen Minister Lafanmir i gran. Minister Lafanmir i annan case ki vin direk kot minis. E laplipar ditan bann case ki vin kot minis, i annan kantite dimoun i vini, espesyalman mon krwar i annan bon pe dimoun i konnen dan Lendi, Minister i fer public consultation, e bon pe sa bann ka i vin la on that very day. E apre, kot devret ganny refer to the relevant departman pli ba, Minister i fer. Be koumsa, ler nou fer sa bann public consultation, nou idantifye nou menm bann areas, i kler, dimoun in fini, anyway, again, zot dir ou sa ki zot pe go through. Me selman through sa mentor program, li, i pou allow streaming of different level of, mannyer ou dir, lapovrete, e ki, akoz parey nou dir, i varye, i napa one clear cut around son definisyon, ou konpran? I annan dimoun ki petet, ki mon kapab dir ou? Konmsi i annan dimoun ki petet i pe cope, i pe kapab ganny li en lapey ase o, me selman son depans i sitan o, i pa la o. Ou konpran? Parey i annan dimoun i profite i dir ou, "Miss, mon aste bout later, mon pe fini, ou konnen, be selman sa ki reste dan mon lanmen, se tou ki mon annan pour mon manze, pour mon soutenir mwan ek mon zanfan, akoz demen sa bout later ek sa lakaz mon pe esey fer, i pou vin pour nou menm." Ou konpran? Apre nou pe vwar bokou bann ka kot i annan dimoun ki petet pe pey, in apply pour lakaz avek biro lakaz, apre zot pe pey zot HSS, me at the same time zot pe rent. Prezan, vi ki zot lapey petet i ba, zot war zot dan bann pozisyon ki zot bezwen al rod lasistans. So, i varye, ou konpran, akoz at the end of the day, sa dimoun pe war li, sa ki pe reste li pa enough pour li survive. Ou konpran? So, that's why, konmsi i annan en pe diferans dan, konmsi ki mannyer nou kapab war i vini, i pa vin lapovrete, me selman ou war dimoun pe have a hard time pour zot survive e cope. Mon pe esey ganny konpran, en call ki pe antre, mon ava zis rekapab demann plis lo sa call, mon pa pe ganny konpran ki pe ganny demande. Me selman la, savedir, mon pe esey dir mwan, bann fanmir i ganny idantifye par bann ki vin devan. Devan, wi. Me i annan bokou ka kot bann fanmir ki pli dan bezwen, zot pa zanmen vin devan. Zot pa vini. Me selman dan sa bann nivo koumsa, nou ganny lefe ki nou, espesyalman lofis kot povrete, zot fer bokou travay teren avek distrik. E laplipar ditan, i annan bann DAs ki an kontak avek, akoz plen DA i okouran son bann dimoun dan son distrik, e zot, zot kapab refer tel fanmir, akoz nou deza ganny bann ka ki petet bann elderly, i deryer lakaz li tousel, i pa pe ganny, i napa ni en carer. So nou ganny sa bann ka ki sa dimoun pa'n zanmen vini li menm li. Me selman, fortunately, Sesel i pti, ou ganny dimoun ki annan leker ki vin devan, i raporte, e nou, nou akte lo la. E sa ki mon pa ankor, anfet, ou fini koze. OK, savedir, dir mwan pour dir dan distrik, par egzanp, bann ki pa vin devan, zot annan zot bann DAs sou li ki koz pour zot. Me mon retourn ankor lo sa nouvo fason ki zot ti pe dekrir, format pour defini lapovrete. Par egzanp, mon mazin byen, Ziggy ti mansyonn, par egzanp, de lakaz. De lakaz, dizon, lakaz de lasanm, kot i annan 10 oubyen 12 dimoun. 12 fanmir, parey. 12 fanmir, oubyen 12 dimoun ki pe reste dan sa lakaz. E la, zot tou, zot kapab ganny klasifye konman en sort of lapovrete. Wi, wi. Pour sa bann sitiasyon koumsa, par egzanp, eski zot osi annan bann mentorship ki pe ganny fer? Wi, actually, nou annan dimoun ki nou'n konmans avek dan sa group 15 ki dan sitiasyon koumsa. E dan bann ka koumsa, sirtou si, laplipar ditan dan bann ka koumsa, most of them, so far ki mwan mon konnen, i annan ki'n fini apply pour lakaz zot, be selman zot pe espere. I annan ki prezan, zot pe dir, "Miss, mon fatige," zot menm ler zot vin vwar, i annan zot ki vin vwar minis, zot pe dir, "Ou, zot fatige espere," be selman nou tou nou konnen sa issue lakaz, der sitan, i annan plis demann ki lakaz available. E sa i pa tonm dan nou departman pour mon kapab reponn. Me selman nou pe vwar kontinyelman sa bann dimoun ki raport kot nou akoz parey ou dir, ou pa kapab divors the fact ki zot en fanmir, zot vin kot Minister Lafanmir, zot pe fer nou konnen pour dir zot sitiasyon i koumsa. Me selman dan sa konteks nou, lo kote minis, ki nou, nou fer rekomandasyon. Nou anvoy, usually, plen fwa mon conduct visit dan sa bann landrwa. I annan dimoun ki, i annan landrwa ki sirtou la, akoz nou pe war diferan level, parey nou dir, bann diferan fanmir ki pe reste dan menm lakaz, i annan pa serten zot ki sa bann dimoun pa le zot vin, personn vin vizit zot akoz ou ki'n ale, ou'n al reach out, mon pa anvi personn vin vizit pour vin get mon lakaz mannyer i ete, ou konpran? So, i vin en pe sansib. Par kont, nou kapab liaise ek social worker pour assess sa sitiasyon pour sa dimoun dan en fason pli agreab, ki pa pou fer li ganny problenm kot li petet i pe reste. Akoz si ou pe al anvoy dimoun vizit laba pour ganny levidans pour dir, be vwala, son sitiasyon i koumsa, akoz parler nou ti portre, e i annan dimoun pa, kot li sa dimoun petet pe pret en landrwa pour li reste, oubyen i pe share osi, sa lanvironnman pa oule vin reveal zot sitiasyon mannyer zot ete, ou konpran? So, i sansib, i vreman sansib dan bann ka koumsa, me selman par kont nou, nou fer rekomandasyon, nou fer lo, as much ki nou kapab lo nou kote, Minister Lafanmir, nou advocate pour zot, sirtou ler i annan zanfan involve, nou push bokou pour rekomandasyon ki zot get into the welfare of sa bann dimoun pour ensure ki in the next allocation of lakaz, to kindly consider them as one ki konmsi i en pti pe pli irzan. Mon annan en dimoun ki'n call, i dir pour dir in travay oubyen in viv Langleter, e sa i en progranm en pe similar ki osi egziste Lerop, Langleter. Wi. E i dir en pti pe konsernen lo petet pa merit, me lo son lefikasite, OK, pour nou pei Sesel. Lefikasite sa mentor program, i pe dir. OK. Anyway, i normal pour dimoun santi koumsa, akoz tou keksoz i annan uncertainties with new developments. So, be se pa mon dir ou, pour nou, i en nouvo parkour, i en keksoz ki mwan osi mon eksperyans li Ostrali, dan mon eksperyans, mon ti ganny expose through bann travay ki mon'n fer volonter. E mon'n vwar kot in marse, be selman, parey nou dir, nou pa pe reinvent the wheel, nou pe actually servi en lapros ki'n deza marse e fer li, aplik li pour Sesel. Pa tou keksoz petet parler ki pou aplikab e konmsi egzakteman as an deor i fer, me selman, the thing is, there was nothing lo sa nivo avan ki ti pe ganny fer. This is something ki taking a different approach. Parey mon pe dir, nou pe pran lapros, rather adres problenm lo nivo sentonm, nou pe ede konpran problenm, so nou pe ede adres sours problenm. Kot nou pou pa zis donn en dimoun en rekour finansyel pour tanporer, kot ou pa pe vreman ed li, rather, nou pe pran en lapros kot nou pou kapab gid li pour li ed son lekor, fer li devlop sa skill ki bezwen. Parey mon ti donn ou en legzanp pli boner, ler nou ti pe review, ki parler, ler en mentor pe travay ek en fanmir, i kapab idantifye pour dir sa dimoun i annan en skill, petet artistik, I don't know, i fer craft. Prezan ou kapab, dan sa process, sa dimoun, i kapab ankouraz sa dimoun pour dir, be why not ou pa fer en pti biznes par kote avek sa skill? Sa i a vin, sa dimoun pa ti pe mazinen fer sa. So, by sa sipor, sa push, sa gidans pour li step forward, pour li kapab petet ale pursue, etabli en pti biznes pour li konmans fer son craft, you never know ki kapab arive. So, i kapab vin en lot source income ki sa dimoun pa ni ti pe mazinen i kapab fer. Dan sa process, ler ou pe fer sa, ou pe ed sa dimoun, ou konnen, ou pe empower li pour li bouz devan, pour li pa vin ankor dan laliny kot sosyal. Akoz nou aim se pour nou redwir the need pour toultan krwar nou bezwen depandan lo gouvernman. Nou bezwen toultan depandan lo bann landrwa ki pou donn asistans finansyel. The aim se pour nou redwir sa lakantite dimoun ki pe vin la e more empower zot, donn zot sa, fer zot rekonnet zot skill, e donn zot sa sipor neseser pour zot bouz devan as bann endividi konmsi lo zot menm, rather than toultan pe rod sa sipor e lasistans. Sa i vedir tro bokou dimoun in depandan lo sistenm dan lepase. Definitivman, prezan, wi. Se ta ki'n met dan zot lespri ki zour mon napa, zot bezwen pe ganny asiste. There is nothing wrong ki nou tonbe. Tou dimoun i tonbe. It could be, nou get dimoun, it could be us one day. So nou pa kapab tro overconfident. Me selman at the same time, i byen nou annan en gouvernman ki petet i donn nou sa sipor, i donn nou sa lasistans. Me selman at the same time, nou pa kapab rely entirely lo gouvernman. Espesyalman now ki nou pe rankontre, nou dan problenm COVID, kot en bon pe dimoun now pe ganny, mannyer ou dir, en bon pe dimoun pe ganny perdi louvraz. Perdi louvraz, i annan ki petet landrwa travay nou, akoz en bon pe ki pe already vin kot nou la, ki zot landrwa travay pe donn zot zis pli ba ki menm 50% zot lapey. I annan pe plere, i vin plere ek nou, i dir, "Miss, be, mon, ler mon, zis donn mwan zis, konnen, zot donn mwan zis 47% mon lapey, mon pe ganny mwan zis 3500 roupi." Ki ou fer ek 3500 roupi? Ou konpran? So, i bann, parey nou dir, in fini arive, la parey dan sa sitiasyon ek COVID la, in fini arive, nou bezwen rode ki mannyer nou pou cope avek. Ou konpran? E one, sa mentor program i enn bann fason ki nou pou ed dimoun pour dir, rethink what new way forward ki nou fer la prezan. Nou'n fini tonm ater, in fini arive, ki nou fer prezan? Nou pa kapab kontinyen kriye, dir nou viktim, nou bezwen survive. As long ki nou ankor vivan lo sa later, so nou bezwen fer keksoz pour nou kapab soutenir nou. What do we do next? E sa i pou, parey nou dir, actually now, even more so, there's more need prezan pour mentors vini. E se menm sa ki prezan, mon ti pou pran sa loportinite pour mon fer sa lapel, anyone ki enterese, ki annan sa lentere, parey nou pe dir, i en travay ki i tonm en pti pe anliny, en pti pe parey counselors, bann dimoun ki pe attend to dimoun in need. So, definitivman ou bezwen dimoun ki annan serten karakteristik kot ou compassionate, ou pa judgmental, ou pa pe vin la pour ziz sa dimoun, ou more pe vin donn li sa sipor, sa gidans, e ou osi, konman sa mentor, si ou pe deside ou anvi join nou as mentor, ou bezwen annan sa pasyans. E pour nou, parey nou dir, ou bezwen annan lanvi pour ede, pa zis mon anvi fer sa progranm, me selman at the same time, ou rough avek ou kliyan, akoz this is not the way to go. Ou konpran? So, nou pe, parey mon pe dir, pran sa loportinite pour nou lans sa lapel e demann dimoun si i annan ki enterese, kontakte Minister Lafanmir. Savedir pour bann dimoun ki enterese pour zwenn sa progranm mentor. Wi. Zot donn sa bann dimoun en pe training. Training. Zot ganny training. Par egzanp, la, sa ki nou annan, parey mon'n koze ek ou, mon'n dir ou, nou annan 15 ki nou'n konmanse. Fortunately enough, nou'n ganny bann dimoun ki deza ti bann ex, nou annan nou apepre trwa ex social workers. Nou annan nou teacher, nou annan existing teachers, nou annan ki ti deza teacher. Nou annan nou nurse. So deza, zot bann dimoun ki ti dan helping domain, when you look at it. So zot deza bann dimoun ki annan sa bann karakteristik help, ou konnen, anvi ede. So sa in fasilit nou piloting dan sa premye faz. Me selman, ankor enn fwa, si lefe ki mon pe lans lapel tou lezot dimoun la out there, si ou santi i annan dimoun ki petet i annan sa don, i annan dimoun ki annan sa don, zanmen vreman pursue pour undertake, konnen, petet i ti fer lot louvraz, me selman toultan i annan sa don as an innate characteristic. So this is the opportunity to approach us. Me selman nou donn training, part of joining the mentorship program. Pour vin en mentor, ou bezwen swiv progranm, e ou bezwen swiv training. Konbyen letan sa progranm i deroule? I annan an tou sis topik, topik mazer ki ou bezwen swiv, me selman along the way, i annan bann lezot ki pou vini, i pou parey bann professional development ki nou fer si nou ekip nou bann mentors, toultan zot pli azour. Parey mon pe dir ou, mentors pa pou the one ki pou annan tou solisyon, pa li ki pou vin fer budgeting, pa li ki pou vin fer tou, pa li ki pou donn, si parey sa dimoun i bezwen psychological, intensive psychological intervention, pa li ki pou fer sa. Li pou kapab train well enough pour li pick up, pour dir sa dimoun i bezwen further psychological help. So, i ganny ekipe pour zot, zot ganny ekipe pour zot kapab make things happen, me selman sa skill ki zot annan deza, zot kapab fer gran diferans. Anyway. E pour zot, par egzanp, sa dimoun ki swiv dan lakour ki enterese pour li vin en mentor, ki mannyer, eksplik en pti pe prosedir laplikasyon? Anyway, napa gran prosedir laplikasyon ankor. Usually, parey, zis zot call kot Minister Lafanmir, lo 428 1603, zot kapab, oubyen 428 1600, zot zis dir pour dir zot enterese, usually sa departman kot whoever ki pick up the phone, i a pas kot Departman Lafanmir, akoz tou dimoun dan seksyon anba minister i konnen la right now, se kot nou, anba Lafanmir ki pe fer. So zot refer ek nou, nou pran zot detay, e the way forward se mwan mon kontakte zot, apre nou etabli en meeting ek zot pour get en pti pe zot lentere, apre nou, that's the way forward. I pa en keksoz striktire as such. Wi. Ki mon lafreyer la, se nou konnen, wi, sitiasyon i difisil la, en ta dimoun i bezwen led. So, zot bezwen sa bann mentor pour kapab ed plis sa bann fanmir. Wi. Akoz avek sitiasyon COVID, i annan bokou dimoun ki pou perdi zot lanplwa, ou stil lavi pa pou neseserman parey. Ki swa ou dan lanplwa, ou si ou bezwen adapte ek en nouvo stil lavi la. Wi, wi. As if ou pa ti dan lanplwa, oubyen ou ti pe ganny 50% mwens la. Wi, wi. Mon krwar in ler pour nou osi adapte. Me mon lafreyer ki, par egzanp, i annan, pandan sa bann mentor, demen zot war zot pa pe kapab viv zot lavi byen, akoz sa bann dimoun i toultan after zot. Ou konnen, petet sa bann fanmir ki ou'n travay avek, i annan petet i pou, i grateful, wi, ou'n ed li, in nou pou sorti dan sa sitiasyon, zot pou remersye ou a sak fwa zot pou zwenn ou. Me i annan osi ki tou lazournen i pou annan problenm. Tou lazournen i pou call ou. Konmsi ki mannyer nou pou tir sa laliny, konmsi avek sa bann... Ok, mon mazinen, again, i vin dan training ki nou donnen, akoz sa i vin en pe parey ler ou en counselor anyway. Wi. Toultan ou pou zwenn sa, the odd dimoun ki kontan, ki clingy, akoz sa i ki petet sa dimoun by personality. Ou pou zwenn the odd kliyan ki toultan clingy, ki toultan bezwen sa pti konversasyon ek ou, oubyen toultan i pe rod sa reassurance. So sa parler nou pou gannyen sa, which is normal. Me selman mon mazinen, as mentors, ler zot pou ganny sa training, zot pou ganny zot training, i annan sa bout ki zot, mannyer ou dir, zot pou ganny sa skill kote zot pou professionally deal ek bann kliyan ki koumsa. Konmsi, pa agresivman, akoz at the end of the day, nou konpran pour dir sa dimoun i en dimoun ki ti need. So, be selman ou fer, ou adres li dan en fason ase asertiv, ki sa dimoun i a konpran pour dir, be sesyon in fini, oubyen zis petet i bezwen sa pti, oubyen si i bezwen further, mon pa konnen, further counselling, ou kapab propoze, fer konman ti en mentor, mon ti ganny en kliyan ki koumsa, ou kapab propoze ki ou meet ek li, ou find out what next ki ou ti pou require counselling about. If not, then ou fer li konpran pour dir, be mon bezwen les ou ale la, ou bezwen les ou go back to your, ou konnen, debout lo ou de lipye. Akoz lo menm nivo, bann mentor ki ler pou pe travay ek bann kliyan, nou pa ankouraz zot pour ale ek en kliyan pour en an, akoz i pa healthy. Eventually, sa dimoun pou cling on to ou, apre eventually, ou pa ni konnen ou pou detase. So, the normal, the set, the time frame ki nou'n set, i 3 mwan, pa plis. Petet en pti pe give and take, given ek sa bann zafer COVID la, parler nou bezwen en pti pe annan en lot lapros. Initially, nou ti'n dir 3 mwan. Me selman par kont, i annan follow-up. I annan follow-up akoz ou bezwen, konman dir koze, nou pe deal ek dimoun la. Dimoun pour fer sanzman, it's a process. E la dimoun sirtou si in abitye fer keksoz en fason, ou'n gid li pour li adopte nouvo fason fer, i enportan pour ou monitor, pour at the same time pour ou war si sa ki ou'n fer, i pe vreman ganny byen enplimante. Apre osi, as a mentor, mon mazinen sa dimoun i kapab konpran pour dir, wow, mon vreman fer diferans, get en tel kot in arive, in kapab vreman fer sa, sa, sa. Prezan konmsi ti bezwen zis sa pti push pour li ale. Ou konpran? So sa i neseser pour the mentor annan sa follow-up, therefore, i vin sa continuous kontak ek son kliyan. Me selman i vin de fason amikab, i vin de fason amikab, kot li sa mentor i fer son kliyan konpran pour dir, OK, nou'n fini bann sesyon la, me selman mon pou check lo ou every so often, mannyer ou pe cope, and that will be about it. Mon pran en text, mon annan en dimoun ki dir, eski zot pa krwar ki serten dimoun i vwar li dan bann sitiasyon lapovrete, atraver self-induced poverty, due to akoz neglizans, e aprezan vwala kot mentorship i bezwen vin ede pour degaz asasen? Wi, parey nou dir ou, dimoun, nou imen, nou napa personn, konmsi nou, napa personn ki'n ganny gide parey, OK? I annan dimoun i fortunate pour ki ne, i kapab, ou konnen, i annan dimoun ki ou pa bezwen donn li, i pa bezwen ganny supportive parents, i vin en dimoun ki i debrouye, ou konnen, i annan dimoun par kont, i sanse pour li annan son own personal characteristic, ki kapab debrouye depi pti pti, focus, i konnen ki anvi fer. Par kont, i annan lezot dimoun ki petet, konnen, parey through trial and error, zot war zot dan bann sitiasyon ki zot in end up ladan, as a result of petet lanvironnman ki zot in grandi ladan. Ou konpran? Prezan, akoz nou imen, nou product of nou leksperyans, lanvironnman ki nou grandi ladan. Be, yeah, i arive ki serten dimoun petet not knowing enough, ki nou kapab zize, nou kapab point finger pour dir in pran bann self-destructive approach pour met son lekor dan, how do you call it, dan lapovrete. Ankor en fwa, i fasil pour nou zize, pour nou dir as en lodyans, me selman nou pa konnen, nou pa konnen si i annan bann lezot underlying issues. Apre osi, petet i pa'n konn better. I zis i pa'n konn better. Nou pe assume akoz en gran dimoun la, i ti devret konnen, i pa'n konnen. So, nou imen nou. Nou fer fot, nou aprann through nou fot. The fact ki mon krwar there's always a tomorrow pour nou make things better. It's more, i konmsi i plito nou annan sa ki nou dir, olye point finger, nou pou kritik en dimoun pour dir li, be ou'n pran sa, ou menm ou ki'n anmenn ou lekor dan sitiasyon, prezan nou demerd ou, ou pe gat resours, la prezan nou bezwen fer mentors pour ed ou. I pa leka, ou konpran? I zis nou bezwen konpran pour dir, i annan dimoun i fortunate ki'n kapab konn better, i annan non. OK, me selman nou pa pe kapab fer nanryen about it. Akoz fact remains, i annan en gran kantite dimoun ki bezwen lasistans, i annan kantite dimoun ki right now, i pe deal ek lapovrete, i pe deal ek various social related issues, nou pa pe kapab adrese. Ou konpran? So, and sa lapros, sa mentor program, i en lapros ki nou pe adrese, son holistic approach to addressing it, kot nou pe target source problem pour nou kapab sey redwir en pe sa demann lo dimoun vin rod servis, lasistans lo gouvernman. Be Beryl, ou konman en dimoun ki'n fer bokou letid lo bann laspe sikolozik, Petet dir mwan ki, si ou pa le fer komanter, ou kapab fer, ki en komanter petet, i annan, wi, nou konnen pour dir i annan dimoun ki zot sitiasyon lavi pa neseserman lo kote finansyel, oubyen zot sitiasyon pa neseserman parey pour lezot. I annan ki, parey nou dir, pli doue, kapab ganny plis larzan, i annan ki pa neseserman. Me petet letan mon, dizon, mon vwar mwan dan serten sitiasyon kot mon bezwen vin rod led. En fwa mon pe antre dan en seksyon kot i met lapovrete, konmsi mwan menm mon santi mwan mon'n fini met mon lekor anba. Mon pa pe dir pour dir zot louvraz pa byen, mon. Me petet sa labeling konmsi i en pti pe, mon pa pou dir fer per, me selman konmsi i donn dimoun en lot entegrite. Konmsi fer ou klasifye ou dan en pti bwat. Petet ou pa krwar ti merit, konmsi koze, mon pa, si zot ti merit ti lapovrete, si kwa, me selman fer li en pti pe pli atiran, kot en dimoun i a santi li en pti pe, son stati en pti pe pli respektab, malgre ki finansyelman, oubyen i annan serten problenm, kot i pa napa sa kantite income, i annan sa bann defayans dan son lavi toulezour. Ler mon'n join Minister Lafanmir, sa unit ti'n fini egzistan, sa term lapovrete ti'n fini egzistan. So, mon pa dan en pozisyon pour mon kapab kestyonnen why it was labelled. Me selman, it's been brought to our attention ki, vre, parey ou dir, lentansyon i bon, petet mon mazinen ler zot in deside, akoz nou sitan annan problenm lapovrete dan pei, mon mazinen petet sa seksyon ti ganny, koman ou dir, desifre, establish pour adres bann problenm lapovrete. Me selman petet nou, mon mazinen, petet pa'n realize pour dir pou annan serten dimoun ki pou annan sa lefe lo zot. E akoz vre, parey ou pe dir, i annan serten dimoun ki bring sa pwen for devan, ki zot in dir pour dir, i label, i a bit of a, ou pe met sa bann dimoun dan en pti klas. Ki petet, parey ou dir, i point to be taken, e petet i en keksoz ki mon mazinen i ava ka, zot a take into consideration, nou pa ti pe realize pour dir pou annan sa lefe lo serten dimoun ki, espesyalman now, nou pe war bokou dimoun ki pe vwar zot bezwen vin kot nou lofis. Ki prezan, ler zot pe vin la, ler zot dir, "Miss, be la mon vin la lo sa ban, pe mazinen pour dir mon klasifye." Which is, parey ou dir, wi, wi. I en keksoz ki petet, parey ou dir, point to be taken, it could be something that can be discussed upon, e konnen easy. Se en kestyon nou pa ti pe realize, mon mazinen, pour dir this was the intention. Konmsi mon pa krwar vreman desizyon pour apel li Departman Lapovrete was for this intent. It was done with intention pour adres bann issues. Me selman, again, i bann keksoz ki, konnen, nou kapab pran konsiderasyon in the future, avek bann future restructurizing, mannyer pour label, mannyer pour klasifye li, so that it doesn't make people feel konmsi klasifye as en pti popilasyon ki tonm dan sa ran. Wi. Lide i bon, pour dir lentansyon i bon, me petet sa label, sa label, wi. So, point taken, i en keksoz ki nou ava adrese. Konmsi parey si ou annan sitiasyon, ou dir, be la, mon konnen en dimoun anler pour ed mwan, me selman konmsi en dimoun pour sorti dan lapovrete, ou konnen, i, wi. And then nou I fer sans, selman, i fer sans akoz semenn pase osi, en madanm ki ti vini, selman li pa ti kot lapovrete, li ti vin kot, i ti al fer laplikasyon dan distrik pour, akoz li osi pa ti'n ganny peye. So, prezan li osi ti pe, konmsi ti pe dir, "Oh, la mon pa asize la, la mon bezwen vin dan sa seksyon ansanm ek bann dimoun, bann droge, bann isi." Konmsi in actually dir koumsa, that's how she said. Prezan in santi li konmsi i pa'n kapab dormi from that point ki bann ariv koumsa la mwan, ou konnen. So, again, i bann keksoz ki parey ou pe dir, bann keksoz ki dimoun, i annan dimoun pa kont pa fer li nanryen. I annan dimoun i kapab vini, i pa ganny sa. So, i bann keksoz, bann sensitive issues ki petet parey, again, nou kapab konsidere in the future, ler nou pe kree en seksyon, ki mannyer nou pou apel li so that it doesn't fer dimoun feel labelled or something like that. So, point taken, ki en keksoz nou kapab bring devan. Bon, en dimoun la ki dir, ti a kontan demann sa madanm konbyen letan, mon pa konnen, mon krwar pa si tonm dan ou seksyon, me selman, mon pa konnen si ou ava kontan adrese. Konbyen letan i pran en dimoun pour ganny asiste? E kwa i fer akoz i annan son fiy ki pe ganny peye, ki pa'n ganny peye pour mwan Zen, byensir, la i pe fer referans avek sa pandemik COVID-19, kot serten biznes, reveni in tonbe. E i dir son fiy in vin apply pour lasistans lo Praslin, i annan zanfan ek bil byensir pour peye. E zot dir ki laplikasyon i ankor dan process, e pa ankor tann okenn nanryen. OK. Anyway, mon pa dan pozisyon pour mon kapab klasifye. Mon konnen pour dir sa ki mon okouran se lofis kot zot pe fer laplikasyon, i inonde avek bann aplikasyon la right now. So, mon mazinen avek limited staff, zot pe esey zot mye pour adres bann aplikasyon. Me selman en keksoz ki mon mazinen sa dimoun i kapab fer, se zis kontinyen follow up avek son desk officer ki li in fer son aplikasyon, pour li konnen, parey mon'n fer, konman mon'n ale, mon'n fer mon aplikasyon. Mon zis, konmsi pa, dan plas zis espere, esper zot kriy mwan toultan, petet mon pursue, check how far is my application going. Parler ler ou fer sa, ou sort of, ou donn sa pti push ki neseser. Not that konmsi sa bann dimoun pa pe travay, me selman vi ki i annan en kantite, me selman i kapab kit li azour, how far son case in arive. Koumsa, petet i ava en pe pli dan plas zis asize deryer, petet espere ki zour zot pou kriy li, rather than li pran son aksyon, petet follow up from son aplikasyon, ki bor in arive. E mon en dimoun i dir, kwa ki fer zot vreman asire ki en dimoun i kapab ganny klasifye, oubyen kategorize konman enn ki dan lapovrete, akoz i annan bokou dimoun ki kontinyelman ganny lasistans finansyel, zot pa zanmen rod en louvraz oubyen lanplwa. Eski dan sa sans ou pou kontinyelman kategorize konman enn ki dan lapovrete? En diferan fakter ki nou, ler nou pe fer assessment of en fanmir ki nou, again, mon a servi sa mo klasifye, ki petet nou idantifye son sitiasyon lavi as enn ki konmsi nou pou dir pe have a hard time coping, ki tonm dan sa ran ki pour li ganny lasistans. E i annan diferan fakter. Nou actually conduct visit. Nou conduct visit pour get son sitiasyon, nou get zot income, nou get a variety of keksoz ki nou gete. Nou pa zis do it at face value. So, yeah, it's a process pour nou avan nou pran desizyon pour asiste en dimoun in any case anyway. E sanmenm sa ki parfwa ou war bann dimoun, kantite dimoun i fristre, e menm parey ou pe dir ou en ta dimoun dan laliny kot zot al fer aplikasyon, akoz nowadays it's more structured, nepli donn dimoun larzan pour 1 an oubyen 2 an. I donn ou, sirtou si ler ou'n vini fer ou aplikasyon, in vwar pozitiv, petet ou napa en dezabilite, ou you are able, ou kapab, within the 6 months ki i pou donn ou en lasistans, kapab rod en lot landrwa travay. I annan dimoun par kont i seye li, i seye, i annan dimoun mon rapel ti seye, anvoy mwan, ou miss, mon'n fer 25 aplikasyon so far. Mon'n al isi, mon'n al laba, be selman i pa pe gannyen. Dan bann ka koumsa, ou konpran pour dir, be zis petet unfortunate sa dimoun pa pe lucky pour li secure en louvraz. Ou konpran? E tousala i bann levidans ki i ganny servi pour bann kriter ki ganny gete kot bann zofisye, akoz zot meet zot as a board, zot fer desizyon as a group, not as en endividi tousel. So, zot, i annan discussion as to ki zot krwar, ki zot pa krwar, ki bann levidans ki annan. So, it gets weighed. So, dan sa lapros, mon kapab, konmsi la ki mon kapab reassure sa dimoun ki demann sa kestyon, se nou pa zis deside pour dir, ben, ok, donn li sa, sa enn nou pa donn li. I ganny adrese de fason ase thorough, kot zot get en pti pe dan tou. E menm vizit i ganny fer, ou konpran, pour back up si neseser or not. E mon en dimoun ki dir, sa nide i en bon zafer. Alors, fodre espere ki i marse. Alors, zot annan zot 15 mentor. Pour le moman, e i annan posibilite pour zot anploy ankor. Alors, actually, nou annan lalis lezot dimoun ki mon pou konmans train by Out. Nou konmans ankor training. I free sa training? Wi, i free, akoz bann mentors, zot ganny zot allowance, akoz i vin ek en pti, like a reward, akoz the fact ki sa bann dimoun pe fer sa dan zot letan pour zot. Pour zot. Zot pe meet apre ler, oubyen zot pe fer dan Sanmdi, par kont, i annan parler zot pou bezwen bouze, so zot bezwen fasilite transpor. Konmsi nou pa donn zot sa, sa allowance ki zot gannyen, i kouver sa. Zot do their thing with, e mentor i ganny li en allowance 2000 roupi par kliyan. So, e nou pa donn en mentor plis ki de kliyan at one point. Akoz nou pe monitor osi pour fer sir ki travay pe ganny fer, e it is being done in a fason ki sa dimoun pe vreman bouz devan. Me selman par kont now, ek sa increase dan need pour annan plis mentor, nou pou bezwen probably regete si nou pou donn plis mentor, oubyen nou pou train plis mentor, ou konpran? So, yeah, i bann keksoz ki nou bezwen konsidere lo nou menm akoz la, even more so, i annan plis demann pour psychosocial support, definitivman. E pour nou terminen, ki bann potansyel pour zot donn zot bann servis online? Wi, actually, ek sa sa devlopman, si ou pou dir devlopman COVID, ki dan new normal, ki nou tou nou dan sa menm bato, nou bezwen konnen ki mannyer nou bouz devan la, ek sa nouvo normal ki nou bezwen aziste to and adhere to all bann prekosyon ki nou bezwen pran. Nou pe vwar la ki i annan signs ki COVID pe retourn ankor en pti pe. Nou pa konnen si i annan out there ki pou vini, nou pa konnen si pou annan en lot faz ki pou vin pli worse. Me selman at the same time, nou bezwen kit antet, nou pa kapab pa provide servis. Lefet ki deor, mon konnen zot pe servi online pour fer counselling. So, there is a development of an online e-counselling service ki nou travay lo la, e li, i pou pretty much parey ler dimoun ti pou fer krwar ou ti pou mon kliyan, ou pou met appointment pour vin vwar mwan, ou pou vin appointment pour vin counselling. So, i pou parey li, me selman ou, you do it in the comfort of your home, lo en tablet, laptop, oubyen nowadays, nou annan bann Android phones. So, ou fer li online through internet. E nou, sa i en proze ki nou pe explore, e hopefully, si tou keksoz i mars byen, sa i ava en servis ki adisyonnel ki nou pou kapab provide. OK, Beryl, mon pou dir ou mersi pour vini bomaten. Mersi. OK, i annan dimoun pe demande ki ou bezwen vin en mentor, ou'n dir pour dir annan training ki pou ganny donnen. E zot pran kontak avek Minister Lafanmir. Wi. Nimero telefonn ou'n donnen, non? 428 1603 oubyen 1600. 428 1603. Alor, si ou anvi partisipe, ou kapab fer li part-time, parey nou dir, pa bezwen vin anploye avek zot, me si ou annan lanplwa, par egzanp, bann, ou kapab dir, si zanmen ou saler in koupe, ou santi pour dir ou annan sa potansyel pour fer sa louvraz, ou vini, ou travay avek de fanmir, avek bi, konmdir koze, tir zot dan kote zot ete, met zot lo en lot kote semen, fer zot koup semen, e les zot ale, e an retour, ganny en allowance 2000 roupi par fanmir, alor si ou annan de fanmir, 4000 roupi par fanmir, mon krwar. I ava osi ed ou osi fer pey en pe ou bann det. Alor, sa dan lakour, pa bliye pour pran kontak avek Minister Lafanmir lo sa proze. I annan keksoz ou ti a kontan dir pour nou terminen? Anyway, me an zeneral, mon apresye ou'n fer mwan vini akoz i donn mwan sa loportinite pour fer konnen. Vre, i annan dimoun parler petet pa konnen ki kalite servis i annan. So, e lefe ki mon konnen, parey mon pe dir ou, now avek sa bann uncertainties ek letan COVID la, nou konnen kantite dimoun ki annan en ta lafreyer, zot uncertain. So, just know there is help out there. E lo kote kot nou, Minister Lafanmir, nou la pour, nou annan en tim ki kapab asiste one way or another. So, yeah, nou fer zot konnen pour dir nou, zot annan sipor out there. Zot pa zot tousel. All right, mersi bokou, Beryl, e pas en bon lazournen. Thank you. Vwala, Cecile, sa ti topik konversasyon pour ozordi bomaten, ozordi merkredi le 15 Zilyet 2020.